fela ma ola mola masalati nako fela ma ola mola cha keloba ola mola masalati nako fela ma Shona neindaba zalo yaphuma inkunzi evalele kwazwakala ngokudila komhlangalo ukuthi sila mina ngizule ehlome entathakuza ngongajwayelekile shubaqeda kweminye imizi bengazelele isibhebhenzi zomfazi omathixo oticizela ngegama lami kubafazi bakule ndawo abaninda ukandakanda omakejekeje ulimiva ndentathu savuna amavetho savuna amathanga savuna amakhabe zathi zasuthi izizwe nezizwana ziqede zabona ungcola amaseyisuthi ngemisebenzi yawo yimi wethu ngumshayi wentombi Jesu welizondoni baqashwa amaqabane yakhala dayikona ngangabonanga hlande edikela besizwe ngafeni sosamzahluleka zancama wathi umzokhulayo umfo wababisi konje kandona thize ngabe sengihleka kancane nje mina ngathi hawu washintsha kolo kunjani wafana nohandile nawe sohamba ngonyanya konje ivunywe izinsizwe yami ingoma uvoko wafumfana kamthembu unjabula usigwebo umfokazwane phansi emnambithe emanchester umsuso ocuba umfokazwide kwamhlabi yalingana umoza bathi umahosho ushisa amadoda ngemali encane kanye nontuthuko umfokasibili imbongike leyo ubhobhozana umthando wenhlanzi uyivumile ukatshana umfarazungu uyivumile ubhumlani isitshimane esiqhenya ukwamnyanda uyivumile ukubaza umfana kasokhela phansi kwamusa uyivumile lanikinikandi imosomoso umfana kashwala wathi ngabe sifela bengithanda khona-ke mangabe sekunje yimi wethu ngiyicile ciyoze bacinana bekuthiwa ubuchule bamaqede bacele empunzini ayihlaba ukusinga komfana omncane madoda bathi ugqomle ifebe likhala etafeli ngithi dansa abansula ngoba vele uyathanda ukudansa ngithi bambe lapho-ke mfana omncane khuliswe yimi wena mina ngusibambe esaqhuma ngobumnyama esowethe lolu wadubula umfana asadle enyameni wagiye ungakezwa-ke wena ngomphumela wathi sekutshela ukuthi ungabuhle ehlile umamnyanga esayigqoka indlela aqede yaqede